Guys, kubuhlungu ningandibona ndihleka kubuhlungu andifuna uqamba manga lalela ukhona i-comment ethe oh at least uTirelo won uMzumbe while uVuyokazi is winning international trips. Yo, nikhohlakele guys, andifuna ungatsho. Guys, I'm really sorry for not being professional kule video lena, but hayi comments zenu ziyandidustisha guys. Molweni namkelekile nonke kwezitshisa be-entertainment. So 2 days ago uVuyokazi uvele wasithi pa kwizistories zakhe mntakabawo ugibeleke ezi airlines zingqovu ya understand ezigityelwa ngosithelo ezihamba omihlali xa behamba ke beyapi beyeTurkey umhlambi umuntu eyokwenza ithamitaki okanye omnye ufakela impundu njalo uya understand. So ndibone ke nami on Instagram and also see it on Lady Londi's account there on Facebook, right? And andifuna ukuphosisa guys. The first thing that came to mind is mhlawumbi uVuyokazi ufumene umsebenzi, you understand that, because last year ngokuya kwakusenzeka into kaXolani khona usisi owaza forward wathi ucela ukuncedisana noVuyokazi ezomnceda into kokuba makafune umsebenzi. Already at that time uVuyokazi wasenayo ipassport because obviously she was going to fly over to her then estranged husband ekwakunxolani, you guys. So now ke uVuyokazi nanko ke poster into yokubana she is out of the country. So zininzi ke izinto that people are speculating doba mhlawumbi lo muntu owayemthembise ngomsebenzi ude waphumelela okanye uyokwenza imami makeover. As sonke sazi into kokubana uVuyokazi nabantwana abayi2, so inokwenzeka into kokubana angayokwenza ntoni imami makeover. So case is over. I think during the course of the week izophuma ke reason as to why she ended up going to Turkey, you guys. The comments zenu ndiyazibona zininzi. That's why I've got my phone esandleni khona ke abathi like I said, she stopped visiting yellow houses then started visiting other countries. Zininzi ke comments about uMzumbe. Zininzi kakhulu ke guys comments about uMzumbe. And understand it guys, why are the yellow houses catching so much smoke, guys? The yellow houses made these people to be who they are namhlanje. Without ezia yellow houses ngabe uVuyokazi asimazi. Without ezia yellow houses ngabe asimazi uTirelo. It is because of the yellow houses that we got introduced to both uTirelo noVuyokazi okanye all the girlfriends and baby mamas ezigambubelelo mseleko. So understand it over why yellow houses are all of a sudden catching fire into kokubana ngabe usatya amadumbe okanye ungena meetings kwi yellow houses. Yellow house njena is cursed. Hi bo guys, into enizithethayo isigezo kuni but if beyindim otsho ezo zinto ezikanjalo, it was going to be like unesigezo ke yolokazi chaki. But anyways, you guys, again we are really happy for uVuyokazi and we cannot wait for the big reveal. In the meantime guys, must comment any down on the comments and show links on my next one. Bye.